Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas mari hita saluna. Selamat hari Minggu mari hita. Uriani tuhata, tapukama parminggota, tapasada rohata, perjulu hita martang yang naom.
Amin. Tapuji matuhata marite de nomor 20 tolu ayat sada doho ayat tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di porbadia, na tomo palangit do tanon. Amin. Asima roham diau ale Jehovah, ay targugut doau, maras do rohaku doho dagiku, alayang goau tuho doau marhaporusan. Ale Jehovah niku do, hodo di bataku, marguru tu tanganmu doa kaparsoriaki. Saya palua mau siat tangan yak kamu suku. Do sianakan amang lotong yau. Ale Jehovah saya unak paura kau. Ai horo na hujau. Saya palua mau merhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu pada muhojol madoh debata. Hupuji hami maguarmi, jala hudok kami mauliate tuho, alani saluhut nabi nahemi, patupahon hanguluan nami. Sairongani mahami marhite-hite asini roham, asa upikiri hami totong natinaomu do hamamatem. Asa warsako kami dosa nami, jala satubu di hami haporsiaw na sitong. Jala asa marroa haolongo kami, uhu madok mauliate tuho. Asa olo hami mengutok koro di hamatean. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria. Nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olak nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Tangyok kamu mapatit ni debata, imana sarsura siapa Salme 100 dulu, ayat 17 sah rodi ayat 10 lalu, songonom maridok disi. Alai yang guasini rohani Jehovah, sia saleleng-leleng na do, rodi saleleng-leleng na, diakka na makkabiari bana. Jala hati goranna marnini marnono, diakka na mangardoti padan nabi nai, doho patupahon akka pati nai. Ola nima sahakna,
atong rak mangidugugu mahiti set tuhata lamangulaho patina. Ale Tuhan debata, tae pergui mahami, mangulaho na ubartu patimi. Amin. Tapauduk marohata, tatopoti marosata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala amanami, ujo hami do guar munabadiai, ala na targugot do hami marningot dosanami, saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata, nagabe jolma lani hami. Namate jalana hehe sian namate, namanai tubanu gijang doho mangudiok kami. Asima roham dihami. Sepa totong madihami roha hamulateo tuho. Oto di porbadia, pangapul dia kana marsa roha. Pamalum saluhut na bernit minani dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulaho lomo ni roham. Hodo parhitian, ni nasa asini roha, saya unak tulak kami, saya tangiho mahami, o ale debata ama, anak doto di porbadia. Amin.
kabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Isebe mangaluhon akan pinilit ni debatado na mamitori. Isero na madabuhum hamaguan, Kristus Yesus do nang mate, alay dada holani nang mulak manguludo, jala di siamun ni debatado iba na mangodiok kita. Hasangapom mari debata na digijang. Amin. Atani debata epistel turpu di mingguta sadarion, imana tersurat di Yohanes 12 ayat 12 sa rodi ayat 10 tarjahama marsika soring. Dungi torang niari nai di begi harat natorop narotu pestai, nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapot Yesus mahalo di sada, ima dihuduli hobar tunata surat. Rapi tamajaya saplonom. Alai dang dia tusi akasisian naihian, dupe marsangap Yesus asa dingo nasida, naong marhaho na tuibana doape nata surati, rodi pabainan nasida tuibana, ola nima sahatna, martua do na tumangion hatani debata, jalan au peoksa. Amin.
tidak ko maha porsiau tai, soona hina tidak ko nidongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit do tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasarai, ima na tinubuon ni si Maria, nagabe-gabia seto di porbadia, adorak suabuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubuan no toru dung ditanom, na ulak mangolu di hari patoluhor, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sime ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea di todi porbadia, jala doksa da huria na badia, huria hato panyala Kristen akan abadia, dohok dia sisani dosa, dohok dia taina madok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohok dia ngoluan na sorasuda. Amin. Hora shalom, opung, amang, inang, dan kakak dan abang semuanya. Kami anak-anak sekolah minggu HKBP Rawamangun ingin mempersembahkan persembahan pujian kepada Tuhan. Meskipun pandemi COVID-19, kami tetap semangat dan melakukan kegiatan sekolah minggu HKBP Rawamangun. Lewat alat musik, pianika, suling, angklung, galak, dan nyanyian serta tarian. Kami memuji nama Tuhan dengan penuh sukacita. Kami akan memuji kebesaran Tuhan selamanya. Sebab Tuhan itu baik, Dia baik buat aku, Dia baik buat kita semua.
tabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Maret 2020 sada. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 20 Maret 20 sada. Dohot na mangihut ganup ari Minggu Gerejata HKBP Rawamangun patupahon 5 hali parmingguan di gereja Ima pukul 6 dohot pukul 10 bahasa Batak, pukul 8 remaja bahasa Indonesia, pukul 10 tolu dohot 10.30 bahasa Indonesia. Sudah parmingguan kecuali pukul 6 wib hotdo disiarhon langsung sian gereja. Ruas nanaing mangihuton parmingguan di gereja di Pabotohon sada kapasitas gereja maksimum 350 halak ganup parmingguan. Paduahon wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Patuluhon mengisi data adorang so masuk tu gereja. Sermon Parhalado. Hobar tu pertanyaan pasion, sermon Parhalado di Patupama hari Senin 20 sia Maret masuk pukul 10 sia secara tatap muka di gereja. Parhalado ni Huriata asaria madohoti sermoni. PHD lansia. Ala pertanyaan pasion dohot parningotan ni ari hamamate, dohot parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus, PHD lansia masohot majo, jala mula atama di hari Kamis 5 April, jala rutin ma di Patupa sehali 2 minggu. Padidio nabadia. Minggu 10 sada April 20 sada, pada ibadah pukul 10, Patupau ni Huriata ma pandidio nabadia tu poso-poso, natoras nanaing mabuan ianakon, lau padidion asa mendaftar ma tu sekretariat gereja, jala dibuan ma surat pengantar sian situa week dohot kartu keluarga Huria. Pendaftaran ditutup hari Kamis tanggal 8 April, jala marguru di Patupa hari Jumat 10 sia April jam 10.30 maringanan di gereja. Partangyangan week. Ganup week disosohon manang dipangido asa di Patupahon partangyangan di week nabe marhite-hite aplikasi Zoom. Muluboi partangyangan ni di Patupa secara tatap muka di bagas ni ruasta. Alai moloso memungkinkan di Patupa di bagas, boido di Patupa di gedung gerejata. Ruang Lukas, manang Timotius, nania turhon ni sekretariat. Jala totop ikon mengikuti protokol kesehatan. Malam Pasion. Hombar tu parningotan ari hamamate Tuhan Yesus Kristus. Patupau ni Huriata ma ibadah Malam Pasion. Ima hari Selasa sampai hari Kamis 30 Maret sampai dengan 1 April. Masuk pukul 10 sia maringanan di Gereja HKBP Rawamangun. Jala disiarhan secara live streaming. Ruas ni Huriata asaro tu ibadah pasioni. Ari parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Jumat tanggal 2 April 2020 sada, ima parningotan ni ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, patupawon ni Huriata do parmingguan songon nasomal. Pukul 6, pukul 10.30, pukul 10 tolu, pukul 10.30. Jala disude parmingguan di Patupa ma ulaon nahohom jala diuduti tu ulaon nabadia. Perubahan jam ibadah di jam 10 gabe tu pukul 10.30. Ibadah remaja pukul 8 digabung ma tu ibadah umum. Ibadah pasca subuh. Minggu tanggal 4 April jam 4 pagi Gereja HKBP Rawamangun naeng patupahon partangyangan pasca subuh buha-buha ijuk maringanan di gereja na nihobasa ni naposo bulung ni Huriata. Dipangido matu sude ruas ni Huriata asa madohoti partangyangan ni. Parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Minggu tanggal 4 April
ima pesta parjolo parningotan ni hama mate ni Tuhan Yesus Kristus patupau ni huriata do parmingguan songon nasomal pukul 6, pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu dohot pukul 10:30 jala parheheon manang kebangkitan aka inado sadari alani di sudi parmingguan kecuali pukul 8 remaja adong do sambutan sepatah kata sian ina sipul majaha warta jala adong do kur virtual penerima tamu dohot papungu pelean sian ina. Senin tanggal 5 April ima pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Patupau ni huriata do pertangyangan marbahasa Indonesia masuk pukul 10 sia. Jala tongdo dipatupa secara live streaming. Ruas ni huriata asa mandohoti partangyangan ni. Maka tidakon haporsiaon manang peneguhan sidi khusus. Minggu sadarion 20 Maret 2020 sada pukul 10:30 WIB patupau ni huriata do peneguhan sidi manang maka tidakon haporsiaon tu 5 halak naung marsiajar nasa lelengon tu akan nanaeng madohoti maka tidakon haporsiaon asa Roma 1 jam adorang dimulai parmingguon. Subangan bunga. Di jalo huriata do subangan bunga sian ruas ni huriata lau mabayad dengan pekarangan ni gereja ta. Gereja Pasahaton Mauliate tunasida. Jala tong dope gereja ta mengharapkan aka sumbangan sian ruas ni nalau panenggaton pekarangan ni huriata. Pelayanan Dewan Kononia. Parheheon sekolah minggu. Minggu sadarion 20 Maret 2020 sada ima penutupan parheheon sekolah minggu HKBP Rawamangun. Dusude parmingguon dipatupado virtual choir. Kolaborasi musik anak sekolah minggu dohot kata sambutan sian seksi sekolah minggu. Jala pengumuman pemenang lomba parheheon. Di parmingguon pukul 10 sudi aka ianakon sekolah minggu dohot marminggu rap dohot akanatoras marhite YouTube dohot Zoom. Remaja. Tu aka remaja naso masuk dope tu grup remaja HKBP Rawamangun boima menghubungi Clara Huta Barat nomor HP no 087 walu 55 tolu onom tolu manang DM kami di RHKBP Rawamangun. Seksi Paropuan HKBP manang SPH. Hobar tu perayaan parheheon ina Rabu 31 Maret 20 sada. Seksi Paropuan HKBP manang SPH dohot punguan ina HKBP Rawamangun naeng patupaon bakti sosial pemberian paket baksos beras, minyak goreng, Indomie, sardencis. Tu aka ruasta nahona dampak COVID-10 sia. Alani tu aka situawik asa mangaleon aka goar-goar ni ruasta patut majalo bantuan baksos adorang dipasahat bantuan ni jolo dipukama dohot partangyangan na niuluhon ni pendeta resort pukul 10 WIB. Tikting nanaing marbagas, tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma sabar sahat nainggolan ruas ni HKBP kedaton anak ni amata soritua nainggolan tubuh ni inata Erida Buru Saragi dohot Orwana Beatrix Ratnasari Boru Tapu Bolon ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kafling Polri Boru ni amata Vivianto Tapu Bolon tubuh ni inata rotua Yeni Remita Boru Simatupang. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 April 2020 sada pukul 8 di gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma Daniel Wojit Tila Situmorang
ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pisangan, Gading Raya, anak ni Amata Edison Situmorang, tubuh ni Inata Bunga Boru Manulang, Dohot Orwana, Indah Pratiwi Boru Luban Gaol, ruas ni HKBP Perumnas 2, Bekasi, Boru ni Amata Barita Luban Gaol, tubuh ni Inata Suryani Boru Tabunan. Pamasumasuon hari Sabtu 3 April 2021 pukul sia di gereja HKBP Rawamangun. Anggiat ma parsaripeon nadenggan, parsaripeon nasida di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Meninggal dunia. Nah di hari Minggu 21 Maret 2021, nunga jumolo moding sahalak ama, ruas ni Huriata, Heri Cornelius Huta Barat, umur 60 tahun, hinabaluhon ni Inata Helen Margaret Boru Tabunan, alamat Jalan Waru nomor 20 Sia, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Sada. Tuudean hari Selasa 27 Maret 2021 di TPU Kampung Kandang. Tuhatama na mangalehon gogo, dohot pangapulion tu keluarga na marsitaononi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting naong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu paota, bahen sangap ni guarna. Songonima tikting di Huriata Minggu sadarion. Horas. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta, yang kami hormati Amang dan Inang Sintua Parhalado HKBP Rawamangun, dan yang kami hormati Amang dan Inang Dewan Koinonia. Yang kami kasihi dan kami banggakan anak sekolah minggu, orang tua anak sekolah minggu, para pelayan sekolah minggu, guru sekolah minggu, pendamping pra-remaja, dan seksi sekolah minggu, dan juga seluruh jemaat yang ikut beribadah. Puji syukur kepada Tuhan karena kita semua dapat beribadah pada hari yang indah ini, bersekutu memuji nama Tuhan. Kami di sini, seksi sekolah minggu, datang untuk menyapa kepada seluruh jemaat dalam acara penutupan Parheheon Sekolah Minggu tahun 2021. Jemaat yang terkasih, dengan kasih Tuhan, selama bulan Maret ini, gereja kita telah melaksanakan rangkaian acara Parheheon Sekolah Minggu secara semi-virtual. Perayaan dimulai pada tanggal 7 Maret dengan ibadah pembuka yang kemudian dilanjutkan kegiatan-kegiatan perlombaan virtual dan kolaborasi musik yang melibatkan seluruh anak sekolah minggu. Kami akan menampilkan dokumentasi pelaksanaan acara Parheheon Sekolah Minggu sesudah kata sambutan ini. Kami atas nama seluruh pelayan sekolah minggu mengucapkan terima kasih atas partisipasi dari seluruh anak dan orang tua sekolah minggu dalam acara ini, serta menyampaikan selamat untuk anak-anak yang telah berhasil meraih juara. Kami juga berterima kasih kepada seluruh pihak yang telah mendukung pelaksanaan acara ini, mulai dari Amang dan Inang Pendeta, Parhalado, tim multimedia, tim musik, dan tim sound system, dan seluruh jemaat yang tidak dapat kami sebut satu persatu. Dari hati kami yang terdalam, kami juga memohon maaf jika selama pelaksanaan acara ini masih banyak kekurangan yang kami lakukan. Harapan kami, melalui seluruh kegiatan Parheheon Sekolah Minggu ini, anak-anak dapat terus berakar, bertumbuh, dan berbuah dalam Tuhan. Sebagaimana firman Tuhan yang menjadi tema Parheheon tahun ini dari kitab Yohanes 15 ayat 16,
Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Amang dan Inang dan jemaat terkasih, melalui kesempatan ini kami juga mengharapkan dukungan serta doa kepada kami para pelayan sekolah minggu. Sebagai informasi, saat ini total pelayan sekolah minggu yang aktif melayani ada 34 orang. 24 orang diantaranya adalah GSM, guru sekolah minggu. Jumlah ini tentu jauh dari ideal jika dibandingkan dengan jumlah anak sekolah minggu sebanyak 680 anak. Untuk itu, dukung dan topanglah kami selalu dalam doa agar semangat kami selalu menyala-nyala dalam pekerjaan pelayanan Tuhan di sekolah minggu ini. Teruntuk teman-teman Naposo Bulung secara khususnya, kami juga mengharapkan daya dan kerelaan hatinya untuk dapat bersama-sama melayani menjadi guru sekolah minggu ketika gereja membuka penerimaan guru sekolah minggu yang baru. Akhir kata, selamat parheheon sekolah minggu untuk kita semua. Maju terus anak sekolah minggu HKBP Rawamangun, tumbuh dan berbuahlah menjadi generasi yang memuliakan Tuhan. Horas, horas, horas. Anak sekolah minggu. Sekolah minggu. HKBP Rawamangun. Kategori pertama foto keluarga. Kategori
sertaku. Terima kasih untuk anak-anak sekolah minggu HKBP Rawamangun atas segenap partisipasinya di sekolah minggu. Demikian juga para orang tua, para guru sekolah minggu, seksi dan dewan, dan seluruh yang berpartisipasi dalam perhelatan sekolah minggu. Sampai jumpa pada perhelatan. Dameni debatana semurung sian saluhut na roha, imana mangaramuti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita saluhutna. Selamat pagi. Tidak semangat. Horas. Ya. Turpuk jamita dihita di minggu tasadarion. Ima natar surat di pesalmen tol plusada, mamuka sian ayat walu sahatu ayat 16, tapahut-ihut ma di bagasan rohata, songonon ma di dok taringo tu hasitongani hata ni debata. Sai marolop-olop jala marlas ni roha maahu, bahen mida asi ni roham, natinatapmu dangolhon, namar binoto iho di akaha gogotan ni tondiki. Jaladang di pada potho ahu tutangan ni musuh. Di pajongjok kodo patu di halambason. Asi maroham dia wali jahoba. Ay hagogotan do ahu. Ola do lotop mataku binaini arsakon. Maras do rohaku do dagiku. Ay nunga sudah ngoluku di bain hamarason. Sudah dohot akatauku dibain angguk-angguk. Merus do gogokku dibain dosaki. Jaladang mangalobe holi-holiku. Jadi gabe parbilean do ahu marado poncude angka alokku. Dohot hombarhu hudul. Jala tarsonggot situ tudo akka dongaku magudang. Marsiding-siding bedo akka namarnida ahu di balian. Nunga tung lupa ahu sian roha, songon halak namate, sobokon ngar-ngar na bolongan nama au. Ay say upabege-begi do husip-husip ni torop halak. Habiaran humaliang say marluhuti do nasida martup-tupi au. Membuat hosakku do dipikiri nasida. Alay anggo au. Tuhodo au marhaposan ale jahoba niku do. Hodo di batakku. Marguru tutangamu do akka parsorioki. Sai palua maahu sian tangan ni akka musuku. Do sian akka na mangalotong yau. Ido sahakna. Hamu akadongan sa perseon di bagasan Kristus Yesus. Nunga masuk kita di minggu pasion napar budi ima minggu palmarum. Jamita di bagasan Arianon, tongdo berhubungan dohot aka yanakon sikola minggu, di napatu pahon sadarion di kebaktian sudena adong di HKBP Rawamangunon, marningot puncak
pesta parheon sekolah minggu. Alani di minggu palmarumon diajak do hitam marlas ni roha alani denggan ni bahasa ni debata. Semua kita pernah mengalami kesulitan. Semua kita pernah mengalami rasa tertekan. Jala sude do hita pernah mengalami duka cita. Daku boto dope mau ladong di hita tidak pernah merasakan salah satu sian nahudok nakaning. Sude hita pernah merasa kekalutan. Pernah kita merasakan ketakutan. Ahado mabain sude perasaan ni. Ahado mambaik kita sampai merasakan saluhut termasuk aka panggulmiton penderitaan hidup. Alai ido nanaing dokono ni parpersalmen di manogotun tu hita. Jamita sadarion ima sada kesaksian sian si David. Tung dihilala ibana do saleleng ibana mangolu nang saleleng ibana gabe raja godang do na berkeinginan naing membunuh ibana. Tarlo mobi ma Raja Saul nunga tabotoi. Dang na alani kehebatan ni si Daud. Umbain di bain ibana katapeli langsung hona tu si Goliat. Boido tabayakon bahwa ditiki na mangalo si Goliat. Dilesengi si Goliat do ibana. We tahe dakdanakon. Solop nape holan solop tali-tali ido. Na dijepit ujung na. Hapi ya si Goliat nunga lengkap dohot pakaian perang. Sudah badan na tertutup. Ulu nape marhelem. Hola dibuka dosa wotik kacani helem na. Ngabui tabayak konate. Holan kacani helem na ido dipanai. Alai bisa tepat di jidatnya ini batu yang dilemparkan dengan katapelnya si Daud. Dan alani hamaloni si Daud ti. Tung alani wasoni debata. Ditiki dikejar-kejar Raja Saul ibana na yang dibunuh. Ala sogoro ani si Saul ala na yang digatihon kedudukannya sebagai raja. Godang kesempatan ni si Saul. Lau membunuh si Daud. Alai di luar dugaan. Apalah anak ni si Saul madongan ni si Daud. Gebe malua ma. Saya adong do. Dalam ni debata patuduhon. Lau mengurupi si Daud. Songoni ditiki ibana gabe raja. Godang aka bangso-bangso naro. Marporang mangalo bangso na dipimpin ibana. Alay tong dipasu-pasu debatado kepemimpinan ni si Daud. Molo tajaha pesalmenon adong ma na berbentuk lagu, adong na berbentuk tangiang, adong na berbentuk puisi, bahkan prosa, bahkan cerpen. Jadi indah do pesalmenon. Apalagi mau lo tapahihut-ihut ngulu ni si Daud natar surat di buku ni Sada 2 Samuel. Boido dibain sinetron. Songon sinetronnya asing ya mau ladong na lomorohana manonton drama Korea. Di awal di pertengahan cerita songona serudo. Martangisan, acit, sogoroha, emosional, alai di ujungna happy ending. Songoni donang ngulu ni si Daud.
Saat di bagasan ngoluna, adong kisah-kisah tragis alai ada yang mau diungkapkan di Psalmen 31 daun, ima taringo tu kisah bahagia yang dirasakan oleh para pesalmen. Hamu akadongan, adong do nanaing berengota di bagasan turpukta. Alana jami tahun tentu dapat menginspirasi sude hita namandok anak ni di bata. Alana molo tapahiwihut jami tahun manang secara khusus Psalmen 31 ikondo adong di bagasani pakirimon namangulu. Sehebat apapun pergumulan yang kita hadapi, kita percaya Tuhan yang punya kuasa. Alanido diajak do hita di bagasan turpukon, muhado cara ni hita memikul, ya, menjalani ngoluon nang di bagasan arsak panggul miton, alai adong sada keyakinan bahwa Tuhan beserta dengan saya. Tagali majo turpuk jami tata sadarion sian Psalmen 31 daun. Naparjulu sahali ima naing tabereng songon dia do cara Tuhan menilik, bahasa Indonesianya mangida molo menilik itu sudah sangat dalam, sudah dibereng, ditelahai, dibereng Tuhan do sudah aka panggul metota, aka kesesakan, aka beban. Alai dison diturpukon di dade batado, ahado namambahen sampai songoni putus asa ni tangiang ni si dauton. Bola do sampai ibana tenggelam molo di cerita turpukon dang adong be air mata ni si Daud. Ala paleleku ibana menghadapi penderitaan. Mau menangis pun dia, tidak ada yang dinangiskan lagi karena air matanya sudah kering. Alanido, molo tabereng di penjelasan turpukon, seringnya kita molo tado pidoaka penderitaan ni pitor songon agale. Pitor na songon putus asa. Dangadong be semangat. Apalagi molo ngapaleleku hita menghadapi aka sahid. Apalagi halo jaki martangiang. Saya holani tangiakku. Dang marnaro rokap ni anakku, boruku. Dang naro keturunan ni anakku, boruku. Aidang naro pekerjaan tu anak koku ngapaleleku pengangguran. Nabuhado ngalo jauh martangiang etong dang marna malum sahiton. Godang do alasan kita untuk mengatakan gebegale. Ala paleleku hita menghadapi hal-hal yang begitu berkepanjangan. Alai dison pengalaman di para pesalmen menjadi salah satu pelajaran untuk kita. Karena Daud mengatakan di bagasan turpukon dengan ende dia nyanyikan pertolongan Tuhan adalah adalah di dalam Yesus. Itu yang menjadi kesaksian bahwa tidak ada satu orang pun yang bisa menolong mengangkat tangan Daud yang sudah hampir tenggelam dengan penderitaan. Tetapi Tuhan selalu datang menyelamatkan. Selamat di tangan Yesus. Itu yang menjadi suatu kesaksian
yang disampaikan Daud melalui Turpuk Jamita di Hita Sadarion. Di epistel nakin didok bersorak-sorai. Mereka mengatakan, Hosana pinasupasuma Raja Naro. Isedo ulaning Raja Naroi. Ima Mesias anak ni debata. Buhado cara hita boi bersorak-sorai. Buhado cara hita boi bersukacita. Ay marende pe hita nakin gembira. Boh hita pedang menunjukkan. Ay nang pemar masker. Bolo hututup bohikon. Alay molo meke lautari datong sian si malolong. Hita marende gak ada menunjukkan ekspresi senang. Ya. HP molo didok hita bersukacita, sukacita yang bagaimana? Molo didok di bagasan ayat 8, sai marolop-olop jalamarlati roha ma'ahu bayan mida asini roham, nati natapmu dangolkon, napa namar binoto iho di akahagogotan ni tondiki. Tuhan tidak tidur. Tuhan juga tidak tuli. Selalu do ditangihon ibana tangyakta. Selalu do dibereng ibana ahado nata adopi. Pengalaman ni si Daud tondo boi gabe mambain hita pos roka meneguhkan bahwa dalam segala kesesakan tidak ada pertolongan hanya selain Tuhan. Saya sangat suka dengan Mazmur 37 ayat 5. Ya. Mazmur 37 ayat 5 molo di hata Batak didokdo songonon. Pasahat ma dalanmu tu Jehovah jalah aposi ibana asa ibana paturehon. Sampaikan, serahkanlah kalau dalam bahasa Indonesia, serahkanlah segala jalanmu dan percayalah maka Tuhan akan bertindak. Ondo ayat yang selalu menguatkan saya. Saya punya ayat yang sangat kuat dengan 1 Korintus 10 ayat 10 tolu. Namandok seberat apapun pencobaan, persoalan, penderitaan yang kita hadapi itu tidak akan pernah melampaui batas kemampuan manusia karena Tuhan akan datang menolong. Ayat ini yang membuat saya yakin banget. Sangat percaya bahwa Tuhan tidak pernah lepas tangan kepada kita, tapi Dia selalu memegang kita dengan kuat. Itu dikatakan, andalkan Tuhan dalam hidupmu. Jangan andalkan kekuatanmu sendiri. Lihat apa yang dirasakan Daud. Seberat aha pena diadopi ibana, adong do debata nama nogu-nogu ibana, adong do debata mengangkat ibana, sian aka penderitaan. Kita harus percaya dengan situasi kehidupan kita. Kita tahu kalau habis hujan akan ada pelangi. Artinya habis duka akan ada sukacita. Tidak selamanya kita akan terus berduka. Tidak selamanya kita akan tertekan. Karena hidup ini seperti roda pedati bulat. Kalau sekarang kita masih di atas ambang keterpurukan, maka itu akan berputar asal kita yakin Tuhan ada menolong kita. Terkadang saya katakan kalau ada orang yang sangat sedih ya dalam acara duka cita sering menahan tangis sampai songoni do ibana aladang bui tangison ibana alamaila molo au merjamita torhudokon tangison keluar suaram sampai ada ya sadar ruas. Nah mengalami duka cita mau nangis dia takut.
Saya bilang nangis kan, langsung ngotong gimana. Ima sada dong kepuasan ibana di bagasan tangisnya. Jala memang saya juga belajar dari orang-orang yang ahli psikolog ya, dari psikiater. Kalau kita punya beban yang selalu menindih kita, pergi aja jauh. Kita akan teriak, panggil aja, Tuhan Yesus tolong saya. Katakan itu berkali-kali, setelah mengatakan itu baru rasanya lega sekali. Dan berdoalah. Tidak ada yang mampu menolong kita selain Tuhan. Siapa yang bisa menolong kita sekarang ini menghadapi pandemi COVID? Ada kita? Dokter yang sudah bekerja dalam bidang kesehatan pun banyak yang sudah pergi karena kena COVID. Hanya Tuhan. Hari-hari natalaluyon. Nang pehita penuh dengan penderitaan. Alai ikon ingot do. Tidak ada harapan yang pasti datang kalau bukan karena pertolongan Tuhan. Para persamen di son sangat merasakan bagaimana pangurupioni debata di bagasan pergumulan alani do gabe kesaksian ma jami tahu. Sada tangiang. Sada kesaksian naing dokonona tuhita bahwa kita tidak pernah KO dalam pukulan apapun. Karena sebelum kita dipukul ada tangan Tuhan yang menangkis dan menjaga kita. Asal kita berani mengatakan debata partano batowaku. Debata keselamatanku. Jangan hanya di mulut. Jangan hanya di suara. Tapi pertunjukan itu di dalam kehidupanmu. Alana jago-jago do hitan nuaing apalagi halak Batak. Malo makatai. Jala egoista lumayan tinggi. Alani harga diri ni halak Batakon. Apalagi molo merasa ibana songon namalo sian akan asing. Alai diturpukon. Dang di situasi tadi pandemi COVID-on. Dang adong namalo. Dang adong na pogus. Dang adong na mamora. Dang adong na pista. Dang adong na oto sarupa do. Molotung na ikon lao balao do di alap Tuhani. Apa yang harus kita pertahankan? Selalu mengucap syukur. Bagaimana kita meniup mare-mare iya teh, songonai dokonai, tanda lasti roha menyambut raja. Sogot, hari Senin kita bersiap-siap agar di hari Selasa masuk di Minggu Pasion. Selasa, Rabu, Kamis. Mengingat jalan penderitaan Yesus. Hari Jumat masuk tadi, hari hamamatena. Di bagasan terpukon diajak dohita. Bagaimana mungkin bui hita di bagasan ketenangan, bui hita mandok Tuhan adalah kekuatan, molo hita sendiri dak persea di pambahenan di bata di ngoluta. Jangan pikir molo penderitaan naro tu ngoluta Tuhan tidak ada. Salah. Yakinkan yang saya katakan 1 Korintus 10 ayat 10 nakin. Seberat manang AHP, aka parukilon penderitaan pencobaan itu tidak mungkin melebihi batas kemampuan. Alana si patah jual mai dang selesai dope masalah nasada ngaromuse nasada nai molo dang selesai dope na duaon romuse amang tahe bertubi-tubi do persoalanan rotu iba hea songoni hita hea aupe hea do songoni. Tetapi percayakan ayat yang tadi 1 Korintus 10:13. Kenapa Tuhan datangkan persoalan itu bertubi-tubi tu bagasan ngoluta Allah dianggap Tuhan do hita mampu dan kuat, itu dia. Ikon songoni do hita. Jadi semakin sering
penderitaan, parukilon, pergumulan, persoalan, roh tu bagasan ngoluta, kita akan semakin matang, bukan semakin gale. Karena hidup itu seperti kurva, terkadang kita ada terpuruk di bawah, dikit-dikit naik, kadang sudah di atas, turun lagi. Itulah kehidupan ini. Alain nuaing diajak marhite-hite terpukon, bohado hita bisa melepaskan rasa takut, melepaskan kekhawatiran. Asabui hita songon Daud benar-benar merasakan Tuhan selalu menjaga dia dari musuh, dari si Saul, ya. Dan di sini juga di Minggu Palma Rumon kita diajak untuk menyambut Pasion. Ya, di mana Yesus dielulukan memasuki Yerusalem. Yesus datang ke Yerusalem sebagai bukti pengasihan Allah kepada manusia, bahwa ondo nang bukti di hita, manusia tidak mampu menyelamatkan dirinya sendiri, hanya Tuhan yang mampu. Kalau dikatakan kita sambut Yesus dengan sorak-sorai, songon topik di hita di Minggu Tasadarion, asahita marolop-olop. Ya, bersukacita marolop-olop ala asini rohani debata. Kata sederhana yang mau saya katakan, turpukon madok tu kita, mari kita bersyukur dalam segala hal, baik suka maupun duka. Unang mabiar hita di aka persoalan naro, alai semakin margogo mahita. Molo disiro aka parukilon tangiang basongon aka ina ma, hita ma aka opung. Molo dakdanak jatuh si sepeda ngator panikan, emang bujo betadin, buat bayat hatop ina kan. Ngaya kejadian tuau songoni di arena salpo. Di Simadabu pahopuki ngator panik omakna molo au torsodo au tor martangi yang au mau dokon mau lihat Tuhan dak pola sampai mahua pahopuki holani dohu dokon tenang hian apa salelengon molo hubereng mudar ngatongo songon naga metar ngasongon nang pingsan ala ditikii tor adong do kekuatanku untuk mengatakan terima kasih Tuhan, cucuku tidak apa-apa. Itu yang saya katakan. Sama, hita peiko songonido, margugu hita. Jangan karena doa kita yang sudah berkali-kali bertahun-tahun kita sampaikan tidak dijawab, Tuhan katakan sabar. Tuhan mau melihat dari doa-doa kita itu mana yang mau didahulukan dan mana yang mau dikabulkan, semua permintaan kita. Tidak semuanya permintaan itu harus dikabulkan. Bisa sombong kita nanti di hadapan Tuhan. Alani buado hita roh tu ado pani debata dengan kerendahan hati. Jangan mengasahon gogo pikiran kita sendiri dalam hidup ini. Hidup kita tidak cuma sendirian di dunia ini. Punya teman. Apapun persoalan yang kita hadapi, kita serahkan hanya kepada Tuhan. Kalau Tuhan bisa melindungi, menyelamatkan Daud dari segala pergumulan, apalagi kita yang sekarang ini masih ada. Alanido, Tuhan tawarkan kepada kita dengan tangannya yang terbuka. Romahamu, hamu akan naloja jalan asorat upasonak pehamu. Ikon ingoti, sudah dibuka tangannya. Jadi marilah kita datang, bersorak-soraklah kita sambut Yesus, bersukacitalah karena kasihnya luar biasa. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan, siala asi dot dengan dibasam, nama manoktong mandongani hami. Nunga marsaor hami dihatam Tuhan. Nunga dipaingot hami marhite pengalaman nih. Parpesal mendison mengadopi aka persoalan na lumayan borat di hilala. Hami pegodang do. Memang dangadong ben nuaing musuh nami. Marporang, alai bohado asa malo kami Tuhan margogo mangalo musuh nami i masih bulis. Na jot-jot naing manegay pasoran nami dohot ho.
Alani itu kanu pangido kami gomos. Pasu-pasu kami saluhuna. Songoni nang diaka pergumulan, penderitaan na huadopi kami. Marasing bido persoalan nami ganop rumah tangga. Alai pos roha nami. Molo mangasau kodo kami Tuhan dinasa persoalan nami. Songon dia ho mangurupi si Daud. Songon ido hilala kami. Diurupi hodo kami sian nasa parmaraan. Sian nasa panggul miton nami. Mau lihat ya madiho Tuhan. Songon inang martangnya kami di aka keluarga-keluarga yang sedang bergumul di aka persoalanna. Baik masalah anak-anak, masalah orang tua, parkarejoan, tarlumobi persoalan ekonomi, homa Tuhan nama mereng. Tuhami ganup asa holan siakoma Tuhan solusi akan namasa di bagasan panggulmito ningulu nami. Akayana konami naso dapat parkarejoan. Urupi Tuhan, Allah kodo nabui mangurupi di situasi nuaingon songonon maulna boy masuk parkarejuan aka yana konami naso dapat rokap na pe Tuhan tu tangamu pasat kami lehon ma rokap diganup yana konami ima rokap na biar midaho songoninang di keluarga naung leleng marumah tangga moloso di leakodo pe keturunan leon kesabaran ni nasida pai makon pasu-pasum na macai berharga ri tonga-tonga ni rumah tangga nasida sahot nasida di bagasan keharmonisan jala tangihon Tuhan sihol ni roha nasida dihami akan na tua-tua na selalu marpakirimon asagabe sude ia nakonami anak yang taat dan patuh kepada orang tua dan anak yang takut akan Tuhan. Asa marhiti-hiti sian ia nakon nami, tambah nang silas ni roha nami. Padahal masya kami akan pertengkaran perselisihan anak dengan anak, anak dengan orang tua dengan orang tua. Lehon ma keharmonisan kebahagiaan di hami ganup rumah tangga. Manang ahape persoalan nami Tuhan, tu tangamu mahu pasat kami. Akaya nakon nami na di bagasan sekolah. Mulai sian aka SD, SMP, SMA 1 mahasiswa. Lehon hapistaran di nasida. Asa bui sukses nasida Tuhan. Meraih cita-cita naung diidamkan nasida. Songoni manang Tuhan. Di aka biaya-biaya perkuliahan. Biaya sekolah, biaya kehidupan sehari-hari. Upasat kami matu sudah ganup keluarga kami. Nadong di huria KBP Rawamangunon secara keseluruhan. Asa bui hami Tuhan. Toktong mampu mandok mauliate di sileon lehomu. Di aka program-program na naing di patupa. Tarlumobi di program SPH. Naing pasahaton bantuan sosial, bakti sosial Tuhan. Menjelang pas kahon. Dengan masa luhut na mardalan. Jala sonang keluarga na mandapoton. Asa sosial nau bagio kami ima sadadalan kepedulian satu dengan yang lain. Ajarkon kami Tuhan asa boy merasakan sude akan naniadopan ni dongan nami. Songoninang pasu-pasu sude ruasmu na naung mga lehon ucapan syukur, perpuluhan, persembahan minggu, persembahan live streaming na dijabu-jabu kami Tuhan. Tabai ma 100 kali lipat tu akar ruas nami na mga lehon sa luhut nai. Asa nang di situasi pandemi COVID-19 Tuhan, dak kurangan kami, alay buido kami berkecukupan, jala pos roha nami Tuhan. Hodo debata na bahasa di kami, dak mabiar kami di ngolu na nuaingon. Tarlumobi ma Tuhan, martangnya kami nuaing di akadongan nami na marsahit, baik na dirawat di rumah sakit, songoninang perawatan pemulihan di bagas. Ima Berman Sinurat, Mangatas Tambunan, Ingrid Tambunan, Nyonya Nababan Bortobing, Rusti Simanjuntak, Rudolf Opung Sunggu, Nyonya Pasaribu Boru Simanjuntak, Neti Herawati Boru Simanjuntak, Nyonya Esta Pubolon Boru Simanjuntak, Robert Huta Barat, Sintua Anton Sijabat, Franz Bona Simanjuntak,
Sinton si Marmata, Pandapotan Hutahayan, Mariati Boru Panjaitan, Aprina Megawati Hutahayan, Tua Sirait, Sintua Jacob Siagian, Sintua Herias Huta Barat, Kristik Akhiri, Hot Uli Manulang, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Hutasoit Boru Lumbantoruan, Ganti Batubara, Nyonya Simatupang Boru Manik, Florida Boru Manalu, Marieti Boru Sirait, Rista Sianturi, Minar Lumbantobing, Nyonya Sintua Lumbantoruan Boru Hutasoit, Asida Balok, Aspita Boru Tapubolon, Nyonya Jesi Hite Boru Sinaga, Nyonya Tobing Boru Manik, Nyonya Perangin-angin Boru Panjaitan, Nyonya Pardede Boru Sitohang, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Nyonya Sintua J Nenggolan Boru Silalahi, Nyonya Tambunan Boru Silalahi, Molotung adong dope aka ruas tamar sahit, so diboto hami aka parhalado nang padita. Tuhan, lehon maha mamalum tu aka dongan nami namar sahit, ragam sahit ni aka ruasmu dison Tuhan, alai pos rohan nami. Na berusaha do hami jual malau manjalop hama malum siako, marhiti aka ubat, tangan dokter, rumah sakit, para medis. Alani pasu-pasu sudi Tuhan proseson. Asa dongan namion Tuhan. Nah hutangnya kok kami saluhut na. Manjalo hama malum siako jala boy rap doot hami di aka ari na mangihut. Mamuji pasangapun guarmo na badia. Positu tu rohanami Tuhan. Ditangyo kodo tangyang nami. Alam memang di bagasan ias ni roha. Jala bersungguh-sungguh doa hami martangyang tuho Tuhan. Asa tangi honomu tangyang namion. Sudah kami napungu di ruangan non nang nadohot di live streaming di bagas nami be nang akayana ko sikolah minggu nami Tuhan pasu kami saluhut na asa di bagasan sadariot Tuhan majalo lasni roha pasu na balga ala nunga marsaur kami rap dohot mau lihat tema di hot Tuhan di bagasan sadarion upasat hami ngolu nang toni nami tuho homa namandongani hami homa ngalinggomi hami jala homa nama masu hami sesa jumolo dosa nang pangalasion nami asa marhite-hite Tuhan lam tamba ma pangatusion nami mandok mauliate di pandongan yomu sahat tutikyo tuhami ganup marsada-sada jalo matang yang nami Tuhan di bagasan unduk do cerep ni roha marhite Yesus Kristus Tuhan nami asi maroham. Amen. Tapasahat mapeliata nang akadongan na adong di bagas tabe na live streaming nang adong di garejaun peliata tujolo. Yesus
martangnya koma peliata, martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni salut si leon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tuhami pelianami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa para siya kami pelianon. Patimbulhon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni si leon lehomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasalah ni lehomi Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinadbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua tungaon songona di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohanami daho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutondim. Atas nama pendeta, Sintua, tim musik, tim multimedia, seksi sekolah minggu dan semua anak-anak sekolah minggu menyampaikan kepada kita salam selamat hari Minggu, salam sehat selalu, Tuhan Yesus memberkati.